Wir sind hier im Haus der Kulturen der Welt und das ist Toni und ich bin Nika. Toni wird euch jetzt etwas über den Film Tante Hilda erzählen, den wir uns gleich anschauen werden. Viel Spaß! In dem Film Tante Hilda geht es um eine Frau, die Hilda heißt, und sie liebt ihre Pflanzen sehr. Doch ein Großkonzern manipuliert die Gene der Pflanzen, also von irgendwelchen Pflanzen. Die sollen den Hunger der Welt stoppen. Sie protestiert lautstark dagegen, dann kommt sie ins Gefängnis. Oui, j'écoute. Bonjour, on vient de faire une découverte faramineuse. Faramineuse, tiens donc. Les plantes sont capables de grandir façon géante et dégager une énergie de dingue. Quand on aura passé toutes nos cultures au LGO, les bénéfices vont grimper, mes cocos. Wie hat dir der Film Tante Hilda gefallen? Ich fand den Film gut. Also ich vermute auch, dass es vielleicht wirklich so werden würde mit dem Klimawandel und so. Ja. Würdest du den Film weiterempfehlen? Auf alle Fälle, weil ich finde, der ist schon informativ und man kriegt dann schon ein bisschen Angst, dass es, also falls es jetzt so werden sollte. Fandest du alles gut oder würdest du noch etwas verbessern? Ich würde nichts verbessern, weil es ist ja eigentlich ihre eigene Fantasie und meine eigene kann ich ja selber so durchsetzen. Hallo, ich sitze hier mit den Regisseuren von Tante Hilda im Haus der Kulturen der Welt. Wie fühlen Sie sich hier auf der Berlinale? Comment vous sentez à la Berlinale? Très bien, on se sent très bien, la projection s'est bien passée, les spectateurs ont réagi vraiment comme en France et exactement là où on a essayé de provoquer leur réaction. Mais je voudrais dire d'abord qu'il y a une personne dans ce film qui est la chef animatrice, qui s'appelle Susanne Seidel, qui vient de Berlin et qui a été le personnage clé du film. Donc c'est aussi un film allemand, ce film. Et on se réjouit d'avoir dans notre équipe cette Susanne Seidel qui fait un travail extraordinaire et qui a maîtrisé l'animation avec son équipe de façon formidable. Können Sie uns eine kleine Inhaltsangabe über Ihren Film geben für die Leute, die den Film noch nie gesehen haben? Le film, il parle de quoi? Pour les gens qui n'ont pas vu le film, une petite, voilà, un petit résumé. Alors le résumé de ce film, c'est un film quand même assez riche dans lequel il se passe beaucoup de choses, mais on peut résumer facilement en disant que c'est l'histoire de deux femmes qui ont du mal à s'entendre et du mal à se rencontrer et qui vivent dans deux mondes séparés et qui font tout pour essayer de se rencontrer mais qui ont du mal à le faire. C'est l'histoire effectivement de deux femmes qui représentent chacune un monde diamétralement opposé. Et en toile de fond de ce film, on pose la question des OGM, des organismes génétiquement modifiés. Et face à ces OGM, il y a deux façons de les voir. Une façon positive pour développer et gagner de l'argent avec. Et puis d'un autre côté, donc c'est l'autre femme qui a une vision beaucoup plus éthique de cette question et qui essaye de lutter contre les OGM. Et donc c'est ces deux positionnements qui sont des positionnements réels aujourd'hui, dans notre monde d'aujourd'hui, qui donnent l'architecture du film. Wie hat dir der Film Tante Hilda gefallen? Mir hat der Film gut gefallen, nur also der Film war ja französisch und ich habe nicht verstanden, was die Frau übersetzt hat. Also sie hat es ja auf Deutsch übersetzt, dass die anderen, die kein Englisch, also nicht so gut Englisch oder Französisch können, die das dann auch verstehen, habe ich nicht so verstanden, nur ab der Mitte, da ging es so einigermaßen. Du meinst die Einsprecherin? Die immer bei Kinderfilmen in der Berlinale live den deutschen Text
dazu redet. Meinst du die? Ja, genau, die meine ich. Danke fürs Gespräch und jetzt geht's weiter mit einem 14-Plus-Film.